Hei, jangan berisik. Udah tahu lagi perang kita ini. Deh, kamu ini batuk gak tahu kondisi. Kalau lagi perang itu diem, jangan berisik. Tak ingin batuk atau sesak napas mengganggu aktivitas Anda? Cobalah untuk minum ramuan herbal satu ini. Ini dia Jian Care Huxi Pro, ramuan herbal Cina yang sudah teruji secara klinis. Jadi aman untuk diminum. Tunggu apa lagi? Buruan beli sekarang juga. Dan rasakan sendiri khasiat nyatanya.